Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. 6 миллиард 800 миллион манетлы йылэтэмын элькунлэн та арлы коньдэтэз. Бюджетэ воштонъёс пыртон сярысь кат юнматэмын Кун Кенешлэн сессияз. Та но сессиын эскерем куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Та ар ӵоже коньдэтэ витетӥ ползэ воштон пыртӥське ни, но та кем бадӟымез ӧй вал на. Ватсанъёсты лыдэ басьтыса, туэлы элькун бюджетлэн табыш люкетэз 66 миллиард манетлэсь бадӟымгес луиз. Висъян люкет 70 миллиард манетлэсь ортчиз. Выльдэм коньдэтын тырмыт уксё чакламын уждун но мерлык юрттэтъёсты тырыны. Ватсаса, 1 миллиард манет висъямын лэсьтӥськон удыслы. Ар кутскон дыръя 2,8 миллион вал задолженность, то али уже со задолженность синэме, потому что каждый сессиын ми отчы уксё дополнительно висъяськомы, и таяз сессиын тоже 1 миллиард ватсаськомы уксё, чтобы строительной отраслен рассчитаться кариськыны. Ватсаса, 200 миллион манет сётэмын луоз гурт удыслы но. Нырысь ик со пудо вордон гидъёсты лэсьтонлы кутӥськоз. Ар пумозь 44 выль гид усьтӥськыны кулэ. Вераськон мынэ тирлык басьтон сярысь но. Ещё кулэ на вылэм со фермаосы ик оборудование выль пуктӥське, соослы но субсидия отын учкемын мыны кулэ вал. Ну, кин ӧз басьты на республикаын выль техника, кин басьтӥз, со оборудование но, техникен но ваньмызлы коньдонэз окмы вал. Малпаськом, что отысь тоже висъяськоз кӧня ке. Выльдэм бюджетын 102 миллион манет чакламын капитальной ремонт понна тыронъёсъя компенсациослы. Кун Кенешлэн сессияз куд-ог адямиослы мерлык юрттэт сётон сярысь катэ воштонъёс юнматэмын. Соосъя огназы улӥсь арлыдо муртъёс капитальной ремонт понна тыронъёссэс берыктыны быгатозы. Юрттэт та арлэн кутсконысеныз лыдъяськоз. Со юрттэт луоз 70 аресысен кутскыса, нокин бадӟымгес 70 ареслэсь. И со юрттэт быдэсак уг мозмыты тыронлэсь, со юрттэт гинэ луоз. Чакламын, компенсация луоз. Кивалтэт час улсын депутатъёс туннэ эскеризы элькунмылэсь шунтӥськон вакытлы дасьлыксэ. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпиослэн вордӥськемзыя Удмуртия Приволжск федерал округын куинетӥ интыын. Азьпалан Татарстан но Пермь шаер. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз мерлыко семья ужпумъёсъя но демографи политикая министр Ольга Корепанова. Солэн верамезъя, Удмуртиын демографи югдур умой возиське. Туэ Удмуртиын 14465 нылпи вордскиз. Мимала сярысь со ӧжытгес ке но, берло тямыс арзэ вордӥськемъёслэн лыдзы улонысь кошкемъёс сярысь будыса мынэ, пусйиз министр. Та ласянь адӟем карымонэсь Дэбес, Пичи Пурга, Ува ёросъёс но Ижкар, Вотка но Можга. Оглом учконо ке, нырысетӥ нылпи вордӥське 35 процентаз семьяосын, кылемаз 65 процентаз, кыкетӥ но солэсь трос. Сюрес вылтӥ мынон-ветлон куронъёсты фото но видео вылэ кельтӥсь 173 выль огъетъёсты пуктозы Удмуртиын. Ӵектос улэ шедёзы элькунысь ваньмыз автомобиль сюресъёс. Мынон-ветлон куронъёсты тӥян учыръёсты пусъёзы 123 азьын сылӥсь но интызэс вошъясь 50 огъетъёсын. Со сюресъёс вылын шудтэм учыръёсты но выремъёслэсь лыдзэс кулэстыны луонлык сётоз. Со сяна, авариосын сэрен кылдэм могӟетъёсты палэнтон вылысь мынон-ветлонэз каньылэн радъяны юрттоз. Али куронъёсты тӥянэз пусъён сӧзнэтъёс умой ужало ни Ижкарысь 30 сюрес вожъёсын. Соос водительлэсь ӝоглыксэ, светофорез, дугдылон гожез чакламзэ пусъё. Туннэ урмон висёнэн нюръяськонъя дунневыл нунал. Дуннеысь тазалыкез утёнъя огазеяськонлэн ивортэмезъя, арлы быдэ та черлэсь дасо сюрсъёсын адямиос улонысь кошко. Тужгес секыт югдур Азиын но Африкаын. Пудо-животъёслэсь но пӧйшуръёслэсь урмон висёнэз шараян учыръёс пусйылӥсько Россия Федерациысь улосъёсын но. Туэ Удмурт Элькунысь 23 ёросъёсын но каръёсын 93 учыр шараямын ни. Калыкез лек черлэсь утён понна сыӵе интыосын котьку ик карантин ялӥське. Висёнэз вӧлмыто пудо-животъёс но пӧйшуръёс. Тазалыкез утисьёс улосчиосмес сак кариськыны куро. Ньыль пыдоос куртчыны, вӧсь карыны шедьтӥзы ке, одно ик эмъяськонние вазиськыны ӵекто. Урмонлэсь утьыны быгатэ вакцина, нош висьыны кутскем муртэз йӧнатыны туала медицина уг быгаты на. Ватсалом на, таяз арын шаерысьтымы эмъяськонниосы юрттэт курыса 3800 пала куртчылэм мурт вазиськылӥз ни. Соос пӧлысь ог куиньмос люкетэз 14 аресозь пиналъёс. Урмонлы пумит прививка 3200 улосчиосмылы пуктэмын. Удмуртиын кыйёс губиясьёс вылэ урдскыло. Адямиос ӝожтӥсько, арысь аре кыйёс тросгес луо. Ар ӵоже гинэ Ижкарысь эмъяськонниосы 18 вазиськисьёс вал, миым 13. Бырон учыръёс пусъемын ӧвӧл. Ӵуж но сьӧд йырокыйёс тужгес но трос Якшур-Бӧдья, Дэри, Кияса но Сюмси ёросъёсысь нюлэсъёсын пусъемын. Ӧнерчиос адямиослы пыдулзэс сакгес учкыны курыса вазисько. Элькунысьтымы вань каръёсын но ёросъёсын бадӟым этнодиктантэз ортчытыны площадкаос юнматэмын. Якшур-Бӧдья ёросын мылкыд карисьёс кык интые люкаськозы: интыысь культурая центре но шоръёзо школаысь лыдӟиськонние. Та дыре жингыртыло, юало, ку луоз, кытын луоз, Мукшы школаысь быдэс классэз вайыны малпазы, ум тодӥське, быгатозы-а, уз-а сыӵе луонлыксы, луоз-а, малы ке шуоно, 11 часын кутске этнодиктант, ньылетӥ коньывуонэ, и ваньмыз пыриськыны уг быгато. Диктантлы дасясько крезьгурен тунсыкъяськисьёс но. 30-тӥ куарусёнэ Ижкарын крезьгурлы сӥзем бадӟым диктант ортчоз. Радъясьёслэн пусъемзыя, таӵеез быдэс дуннеын нырысьсэ ортчытӥське. Ужрад тунсыко, азьланяз со Ижкарын сяна мукет каръёсы, шаеръёсы но вӧлмыны быгатозы. Крезьгуръя диктант Россия фильмъёсысь гуръёслы сӥземын луоз. Ужрадэ пыриськисьёс Россия фильмъёсысь тодмо крезьгуръёсты кылзозы. Берло соосты нотаос вылэ пуктоно луозы. Диктантэз пӧртэм аресъем крезьгурен тунсыкъяськисьёсты чакласа дасяло. Соин ик эскеронэ пыриськыны быгатозы вань мылкыд карисьёс. Ужрадлэн йылпумъянъёсыз тодмо луозы крезьгурлэн дунневыл нуналаз, 1-тӥ коньывуонэ. Нош али радъясьёс мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс люкало. Тургеневлэн романэз удмурт сцена вылын. Туннэ Йӧскалык театрын тодмо ӟуч гожъясьлэн «Отцы и дети» произведениезъя пуктэм спектакль ортчоз. Ортчем даурын ӝутэм ужпумъёс туж матын луо туннэ нуналлы но. Сыӵе ик егитъёс но арлыдоос вискын кылдэм кусыпъёс, пиосмурт но кышномурт герӟетъёс. Ваньмыз со вал но вал, вань али но. Театрлэн репертуараз Гогольлэн, Островскийлэн, Пушкинлэн произведениоссыя спектакльёс борды туэ ватсаське Тургенев. Нигилист. Стало быть, он ничего не признаёт? Всё оценивает с критической точки зрения. Та кылъёс Евгений Базаров сярысь. Тургеневлэн романысьтыз валтӥсь героез пумитъяське обществоын юнматэм улон кабъёслы. Со дась ваньзэ тӥяны, со серекъя аристократ шуонъёсты, со адӟем потостэм каре мещанъёсты. Порядочный химик полезнее всякого поэта в 20 раз. Вот как. Искусство тоже не признаёте. Искусство наживать деньги или нет более геморроя? Театральное искусство кылъёсын гинэ пужъятэмын ӧвӧл, со полыстӥськемын крезьгурен, пластикаен. Вакытэз зэмлыко возьматон, режиссёрлэсь адӟонзэ сцена вылын улӟытон понна спектакльлы тупась крезьгур юрттэ учкисьёслэсь сюлэм вирсэръёссэс вырӟытыны. Туж трос крезьгур кылзӥськоно луиз, малы ке шуоно, тани огшоры гинэ со дырлы тупась музыка шедьтыны туж секыт, малы ке шуоно, каждый музыка действие борды герӟаськемын. Со даурын кӧня крезьгур гожтэмын, сое ваньзэ, практически ваньзэ комбыръяса, ваньзэ падӟаса, учкыса, кытын ке но, кытчы ке но, кытысь ке но кусоксэ басьтыны, кытысь ке но, кытчы ке но. И не огшоры крезьгур луыны кулэ, а со крезьгур мар ке но мед тыныд вералоз, мар ке но сярысь. Сыӵе крезьгур туж ӧжыт. Тросэз театръёс азьвыл дауръёсы гожтэм классикаез туала улонлы матын карыны тыршо: костюмъёс, декораци, крезьгур пыр. Владимир Сафонов та амалэсь палэнске. Асьме азьын 19-тӥ даурысь персонажъёс. Соос пыр амалтэк выжиськод кринолин но цилиндр вакытэ, мукет вераськон манер дауре. Со вискын ик сцена вылын возьматӥсько туннэ нуналлы тупась адями кусыпъёс, сюлмаськонъёс. Мне, как балетмейстеру, вот хотелось в данном спектакле выразить в артистах высокое положение головы, спокойные пластические движения, походку, как сидят, как разговаривают, постановка корпуса, постановка рук. Это всё очень сложно было поставить, действительно. Мы привыкли уже, мы живём в современном мире, да, и немножко отвыкли, конечно, от культуры, от наследия, да, вот тех былых времён. Так, так, и пошли, идёт. Режиссёр Владимир Сафонов артистъёслы берпуметӥ дэмланъёс сётэ. Занавес сьӧры кыле быдэс улон, яратон, сюлэм курадӟон. 19-тӥ даурлэн пумаз гожтэм роман туала улонэз возьматэ кадь, атайёслэн но нылпиослэн кусыпъёссы сыӵеесь ик кылемын. Вакыт гинэ воштӥськиз, дыр гинэ тури вал кадь лобӟе. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч улэ.